Adi jatma. Magegitan katahnyané kabaktayang antuk kalih diri inggih punika pangwacén miwah pangartos. Gegitan katahnyané madaging crita miwah sesuluh urip sané sida kaanggén panutan majeng i manusa ring sajeroning nglintangin kauripan. Ring pamarginnyané, magegitan madaging uger-uger utawi guru lagu, anutin soroh pupuh sané kawigunayang. Magegitan tios pinaka seni leluhuring nguni, sané pinaka pahan budaya Bali taler pinaka jalaran antuk numbuhang tur ngwentuk karakter anut sakadi pangruhan, tata titi, miwah susila. Panglimbakannyané magegitan kantun kautsahayang antuk kalimbakang tur kaentenin majeng yowana Bali ngawit saking alit. Silih tunggilnyané kamargiang nglintangin parikrama wimbakara utawi lomba-lomba geguritan sané kamargiang olih instansi pamréntah, swasta, wiadin baga pendidikan. Program Studi Sastra Bali Universitas Udayana madué urati pinih ageng ring sajeroning nangiang gegiras para panglantur bangsa mangdané nénten lali antuk nami kesenian sastra puniki. Nyabran warsa mahasiswa Sastra Bali Universitas Udayana malarapan wanti warsa mahasaba setata rajeg nglaksanayang wimbakara sané mapaiketan sareng bahasa, aksara, miwah sastra Bali. Inggih punika wimbakara nyurat lontar, pidarta miwah mageguritan. Ring pamarginnyané taler kawéntenan pamilet lomba setata nyansan akéh. Adanya kegiatan HUT Mahasaba yang ke-13 ini merupakan pengimplementasian dari Tridharma Perguruan Tinggi Universitas Udayana, yakni kita melaksanakan seminar HUT Mahasaba dan melaksanakan berbagai jenis lomba-lomba. Pada kegiatan HUT kali ini, kita mengadakan tiga jenis lomba. Yang pertama, lomba nyurat lontar tingkat SMA, SMK se-Bali. Yang kedua, lomba mapidarta tingkat SMA, SMK se-Bali, dan lomba mageguritan tingkat umum kategori putra dan putri dari rentang usia 15 sampai 22 tahun. Selain itu, diadakannya kegiatan-kegiatan ini yang bertujuan antara lain untuk mewadahi generasi-generasi muda agar tetap ingin melestarikan bahasa, aksara, dan sastra Bali. Kami dari panitia merancang pengembangan yang lebih kompleks dari tahun lalu, yaitu berfokus pada bidang bahasa, aksara, dan sastra Bali. Bidang bahasa yaitu lomba mapidarta, bidang aksara yaitu lomba nyurat lontar, dan sastra Bali sudah pasti lomba mageguritan. Dengan diadakannya lomba-lomba dan juga seminar pada kegiatan HUT Mahasaba yang ke-13, diharapkan dapat merangsang generasi muda untuk melestarikan bahasa, aksara, dan sastra Bali. Ngiring ngawit mangkin cening mataki-taki. Nggih. Tios pinaka sesuluh urip nglintangin daging-daging piteket sané kacritayang, sané katugesang salami magegitan inucap pamarginnyané pinaka silih tunggil pahan panyangkep antuk parikrama agama ring pura-pura sané ketah kabaos pancagita. Punika mawinan kawéntenan magegitan patut kalestariang tur kakantenang nénten dangan sida ical, santukan parikrama puniki kantun kalaksanayang ring tengahing krama Bali. Juliana, Bali TV.